Nyob zoo rau sawv daws na. No yog tshwj xeeb tshaj plaws yog muab cov lus no mus rau cov ntxhais Hmoob nyob rau sab teb chaws Nyab Laj thiab cov poj niam Hmoob uas tseem hluas nyob rau sab teb chaws Nyab Laj. Tsab lus no yog kuv mob siab txog peb haiv Hmoob uas tseem tsis tau hloov qee yam, mas kuv thiaj li los hais ob peb lo lus no tshaj rau sawv daws kom sawv daws to taub thiab paub hais tias yuav tsum hloov. Qhov kuv hais no vim kuv mob siab txog hais tias muaj cov Hmoob kuj tsis yog cov nyob txawv teb chaws na. Cov nyob txawv teb chaws luag yeej to taub thiab luag yeej paub tias nws nyiam hnav li cas kav chaw nws. Tab sis mas yog cov Hmoob nyob rau sab teb chaws Nplog lawv nyiam thuam luag tej na, nyiam thuam luag tej hais tias ua li ntawd, cov Hmoob Nyab Laj mas lam hnav zoo zoo xwb, tej ntxhais tej poj niam hluas mas lam hnav zoo zoo xwb, tab sis mas rau txhais niag khau uas looj xwb, tsis rau tej khau kom phim tsev tsoos tsho no na. Mas qhov no yog ib qho uas kuv xav pom hais tias nws tsis tshua yog lawm. Mas kuv xav kom yam no sawv daws tsis txhob thuam txog peb haiv Hmoob nyob rau sab ntuj qub qab xws li sab teb chaws Nyab Laj no. Nej sawv daws ho yuav tsum hloov thiab. Nej tsis txhob hnav ris tsho, hnav me tiab, tej ub tej no zoo zoo tab sis nej rau khau looj xwb na, nej rau khau ntaub khau looj xwb. Tej no ces ua rau lawv thuam na, ua rau lawv thuam sawv daws. Mas tsis yog thuam ib tug xwb, tiam sis mas hais tias Hmoob Nyab Laj no mas yeej thuam sawv daws lawm na. Mas yog li ntawd kuv thiaj xav pom hais tias tsis txhob ua li ntawd, nej sawv daws yuav tsum hloov thiab. Tsis txhob ua li ntawd na, nej yuav tsum hnav zoo ces nej yuav tsum rau khau kom phim nej cov tsoos tsho. Nej tsis txhob yam no hnav zoo zoo tab sis mas rau tej niag khau looj na. Ua li ntawd ces luag cia li thuam nej li lawm na. Mas nej tsis txhob ua li ntawd, nej yuav tsum tau hloov tiag tiag. Vim tias kuv kuj tuaj tuaj rau sab Nyab Laj yeej muaj tseeb li ntawd tiag thiab. Ces kuv thiaj li xav hais tias yog tsis muaj ib tug hais rau sawv daws ces ntshe sawv daws yuav ua li no mus li yuav tsis hloov no na. Mas kuv thiaj li los tawm ob peb lo lus no hais rau hauv no rau sawv daws es kom sawv daws hloov thiab kom sawv daws xav txog tias luag tej tsis ua li ntawd lawm yus txhob ua, es kom yus ho yuav caum lub teb lub chaw caum luag thiab. Yog tias luag sawv daws mus tag lawm tshuav yus xwb, nws ua li ntawd nws tsis yog lawm. Yus ua li ntawd mas yus tseem nyob deb dhau na. Es li no xwb na, peb sib ntsib dua.